Medok'tan Garcinia Gel 8'de sağlığı sunar. Herkese Mersin'den merhabalar. Ben doçent doktor Murat Çapanoğlu. Ben uzman doktor Ergül Bolat. Bugün size kronik öksürükten bahsedeceğiz. Öksürük vücudumuza yararlı bir koruyucu mekanizma olmakla beraber tabii ki uzadığı zaman da yorucu ya da hayat konforunu bozan bir semptom haline de gelmektedir. Öksürüğü akut ve kronik olarak ayırabiliriz. Akut öksürükler 3 haftadan kısa, kronik öksürükler ise 3 haftadan uzun süren öksürüklerdir. Çocuklarda en çok kronik öksürük, yani 3 haftadan uzun süren öksürüğün sebeplerinin başında çok sık geçirilen viral enfeksiyonlar, astım ve öksürüğe bağlı astım olarak sıralayabiliriz. Kronik öksürük deyince tabii birçok sebebi var. Hocamın dediği gibi en sık sebep enfeksiyonlar, postnazal drip sendromu dediğimiz genelde geniz akıntısıyla giden durumlar oluyor. Bunun sebebi sinüzit olabilir. Tabii ki oradaki geniz etidir, oradaki bir polip durumudur, orada bir mekanik bir sorun olabilir, geniz akıntısına neden olabilecek ya da akciğerle ilgili sorunlar olabilir. Onlar nedir? Yine enfeksiyon, özellikle uzamış bakteriyel bronşit tabloları uzamış öksürüğe neden olurlar. Ya da astım tabloları, yabancı isimler ya da gerçekten akciğere bası yapabilecek, hava yoluna bası yapabilecek bir yabancı isim, dıştan bası yapan bir kitle, bir şey olma ihtimali vardır. Yani sözün özü, eğer kronik öksürüğünüz varsa, gerçekten 3 haftayı, 4 haftayı geçen bir öksürüğünüz varsa, hele ki bu balgamlıysa altta bir problem olmak zorunda. Bunun araştırılması lazım ve sebebe yönelik tedaviler planlanır. Astım ön planda düşünülüyorsa hikayesiyle, de alerji testleriyle ve yapılacak solunum testiyle astım tanısı konulup astım tedavisi verilir. Eğer diğer sebeplerse, bir enfeksiyon durumu varsa bunun için antibiyotik tedavisi verilebilir. Mutlaka doktorunuza uzamış öksürük için başvurup ileri araştırmaların yapılması önerilmektedir. Alerji açısından uzamış öksürüklerde yine alerjik nezle de uzamış öksürüklere neden olabilir geniz akıntısı yaparak. O zaman da buna yönelik de burun spreyleri kullanılarak geniz akıntısı azaltılabilir. Eğer böyle bir tablonuz varsa görüntüleme çok önemli. Akciğer görüntülemesi ya da üst solunum yolunun görüntülemesiyle bunların tanısı için ilk basamak yapılmış olabilir. Kronik öksürükte reflüde unutulmaması gereken sebepler arasındadır. Mutlaka reflünün kontrol edilmesi gerekir. Bütün sebepler ekarte edildikten sonra bazen psikojenik öksürük de göz önünde bulundurulmalıdır. Ancak 3 haftayı geçen her öksürük mutlaka araştırılmalı, görüntüleme yapılıp ona göre tanı ve tedavisi mutlaka yapılmalıdır. Medok'tan Garcinia Gel 8'de sağlığı sundu.